Le président sud-africain Cyril Ramaphosa a annoncé que son parti du Congrès national africain, ANC, cherchera un gouvernement d'unité nationale, qui, selon lui, reflèterait la volonté des électeurs et aiderait à faire avancer le pays. Ramaphosa a fait l'annonce tard jeudi après une réunion d'une heure du comité exécutif national, NEC, du parti à Johannesburg, où les dirigeants de l'ANC ont eu des pourparlers pour tenter de se mettre d'accord sur une stratégie post-électorale. L'ANC avait perdu sa majorité parlementaire pour la première fois à l'ère démocratique, mais il reste le plus grand parti du pays. Nous avons accepté d'inviter les partis politiques à former un gouvernement d'unité nationale comme la meilleure option pour faire avancer notre pays, a déclaré Ramaphosa aux journalistes. Le but du gouvernement de l'unité nationale doit être d'abord et avant tout de s'attaquer aux questions urgentes que les Sud-Africains veulent aborder. Il a appelé à l'unité la plus large parmi les Sud-Africains pour s'attaquer aux problèmes du pays, y compris la criminalité, la pauvreté, le coût élevé de la vie et la corruption. Ce moment appelle également une coopération multipartite et une collaboration multipartite si nous voulons surmonter les graves défis auxquels notre pays est confronté, a déclaré Ramaphosa. Il a ajouté que l'ANC avait entendu le peuple d'Afrique du Sud et reconnaissait sa frustration exprimée lors du vote du 29 mai. L'ancien mouvement de libération a dirigé l'Afrique du Sud depuis qu'il est venu au pouvoir avec Nelson Mandela à la barre des élections de 1994 qui ont marqué la fin de l'apartheid, mais il a été puni pour son bilan enregistré lors de l'élection de la semaine dernière. Tout en étant toujours le plus grand parti, l'ANC ne peut plus gouverner seul. C'est le moment pour les esprits sobres, a déclaré le secrétaire général de l'ANC, Fikile Mbalula, plus tôt jeudi. Nous examinons toutes les options. L'Afrique du Sud a été aux prises avec une croissance économique lente, des niveaux élevés de pauvreté et de chômage, une fracture raciale persistante, de graves pénuries d'électricité et de corruption politique. Le résultat des élections a créé une situation complexe pour l'ANC, qui aura 159 des 400 sièges de la nouvelle Assemblée nationale, en baisse par rapport aux 230 en 2019. Les observateurs disent qu'une coalition pourrait être difficile à tirer compte tenu des différences radicales entre certains groupes qui devraient en faire partie. Les rivaux les plus proches de l'ANC sont l'Alliance démocratique, DA, pro-entreprise, dirigée par les Blancs, avec 87 sièges, le populiste Umkhonto we Sizwe, MK, dirigé par l'ancien président Jacob Zuma, avec 58, et le Hard Left Economic Freedom Figter, EFF, avec 39. MK a confirmé dans un communiqué jeudi que des engagements avec le ANC ont effectivement eu lieu concernant les discussions de la coalition. Une réunion devrait avoir lieu bientôt, où le parti MK entendra les points de vue présentés avec un esprit ouvert, a-t-il déclaré. Le nouveau Parlement doit se réunir dans les 2 semaines suivant la déclaration des résultats de dimanche et l'un de ses premiers actes doit être d'élire le président. L'échéance constitutionnelle, qui tombera le 16 juin ou vers l'approche, exerce la pression sur l'ANC et d'autres pour qu'ils parviennent rapidement à un accord. Les alternatives à un gouvernement d'unité pourraient inclure un gouvernement de coalition ou un gouvernement minoritaire de l'ANC avec le soutien des votes clés d'autres partis en échange de concessions politiques. Nous nous sommes engagés avec tout le monde, et nous parlons à des partis encore plus petits. Nous voulons amener tout le monde à bord, a déclaré Mbalula. Le DA, pour sa part, a signalé mercredi qu'il ne voulait pas rejoindre un gouvernement qui comprenait également MK ou l'EFF. Tout accord avec le DA serait bien accueilli par les marchés financiers, mais impopulaire auprès de nombreux partisans de l'ANC, qui considèrent le parti comme un champion de ce que certains Sud-Africains appellent « capital de monopole blanc ».